Wa yusannu wad'uhu ala yaminil mihrab. Dan disunatkan peuduek peue wadaknya peue bunoe mimbar di ateueh uneuen mihrab. Di ateueh uneuen mihrab. Nyan uneuen mihrab haba ulama tu. Maka di Ibnu Hajar diikot cit di ateueh uneuen mihrab tu. Tapi geutafsir, ai meukeusud uneuen mihrab, uneuen ureueng nyang seumayang pada mihrab. Nyang ka laén lom. Musalli fil mihrab. Ka uneuen mihrab, uneuen ureueng seumayang bak mihrab. Nyang lagèe nyoe, nyoe keudeh mihrab. Bari uneuen geutanyoe. Nyan ka uneuen mihrab nyan. Uneuen geutanyoe, uneuen geutanyoe seumayang ateueh mihrab. Pakon payah tafsir lagèe nyan? Karena nyang kaedah, tiep-tiep barang nyang mukabalah akan nyan barang oleh wie gata, itu uneuen nyan barang. Dan seubalik jih, tiep-tiep barang nyang mukabalah akan nyan barang lé uneuen gata, itu wie nyan barang. Jadi, watèe neudong keu di ateueh mihrab, wie droe nyan wie mihrab kheun. Hai watèe tadong ateueh mihrab keudeh, nyan mihrab. Tadong dikeunoe, nyoe peue nyoe? Nyoe wie tanyoe, lagèe uneuen mihrab. Nyoe wie tanyoe, wie mihrab. Meunyoe meunan, meunyoe inoe mihrab, inoe geupeubuet nyan, ka kon wie mihrab, ka uneuen mihrab nyan, wie mihrab. Peue cit? Uneuen ureueng dong ateueh mihrab. Kamoe kan? Hana payah lôn dong. Hana payah ahli tan. Nyoe mihrab. Enggak? Neujak neudong di droeneuh nan geutanyoe, ha, miseue pat deungoe. Nyoe rawi droeneuh teuh, cit buet wie sigoe. Ha. Nyoe berarti uneuen mihrab. Droe uneuen droeneuh. Ha, nyoe uneuen, nyoe wie mihrab. Ya? Nyang uneuen droeneuh, wie mihrab. Ka. Nyang wie droeneuh, uneuen mihrab. Di seumayang treuk, geuglong mimbar, di uneuen mihrab. Pat lagèe mihrab nyoe, nyoe uneuen mihrab. Rot deh ka? Rot deh ka? Nyan meunyoe uneuen mihrab rot deh. Maka geutawi treuk, rot wie ureueng seumayang di ateueh mihrab. Watèe neujak droe seumayang ngon lôn, ho uneuen droeneuh. Keudeh ka? Berarti nyan wie mihrab, uneuen ureueng seumayang di ateueh mihrab. Karena kaedah di tiep barang nyang mukabalah, nyang bertentangan akan nyan barang lé wie gata, nyan uneuen atra nyan, dan seubalik jih, barang nyang bertentangan dengan wie gata, nyan uneuen atra nyan, dengan uneuen gata nyan wie atra nyan. Dan karena demikian, geuibarat lé saboh jamaah dengan wie mihrab kheun. Nyang keu bila neukheun na wie mihrab, na uneuen mihrab, nyan hanjeuet karu. Peue hanjeuet karu? Nyang beutôi seubeunajih cit rot wie mihrab. Man takheun rot uneuen mihrab, rot uneuen ureueng seumayang ateueh mihrab, payah tatawi. Meuhana tatawi, meunan na peugah kitab. Peugah hanjeuet tawi, nyang sang tawi nyan lagèe syirik tadi. Asai ka tatawi syirik. Momok, ipeugah momok lé Wahabi, peugah tawi nyan keu momok, keu hantu. Bacut hanjeuet. Padahai ha sapeue, ha sapeue hana. Sapeue hana meunyoe hana tatawi. Ha? Aqimus shalah, salah rukuk. Nah, na lé dong. Peue makna aqimus shalah? Peudong seumayang, peudong terus sampai. Rukuk hana, sujud hana, dua hana. Gimana tawi? Tawi nyan ka momok teungku. Ci payah tawi ci. Ni bukan momok. Nyang tawi berarti. Meunyoe wie uneuen mihrab, uneuen ureueng dong di ateueh mihrab. Karena nyan kheun mihrab. Nyan, dan na lah nyang beutôi, nyan bak tawaf Tuhan. Bahwa sungguh ureueng tawaf bak Ka'bah, nyan geumeulawi daripada uneuen Ka'bah keu aneuk Ka'bah. Nyoe uneuen Ka'bah tameulawi. Sabab tapeugah tanyoe wie. Kan dah uneuen Ka'bah kan tapeuduek rot wie Ka'bah. Nyoe Ka'bah, di sinoe. Blah noe. Nyoe peue uneuen Ka'bah, peue wie Ka'bah blah noe. Wie geutanyoe uneuen Ka'bah. Ha, dari uneuen Ka'bah tameulawi.